Si Bang. Mari. Percaya, era. Gua cerah kan mukanya dari atas. Ayo. Hebat banget. Assalamualaikum. Emang agamanya apa? Dukun mah netral. Rumah sakit ya. Bisa di atas saya. Tokai kali. Beneran lu. Suruh keduk lu. Masuk. Kong. Songong sih lu berdua. Depan pintu gua lu celingak-celinguk. Masuk ruangan gua lu pakai topi. Udah, Kong, dibuka topinya. Kenapa, Kong? Kenapa, Kong? Pegel gua. Nah, udah nih, tanyain urusin gua. Jadi gini. Stop. Gua tahu masalah lu datang berdua kemarin. Kutil. Nama lu Kutil kan? Nah, iya betul, Kong. Mantan pacar lu namanya Nur. Nah, bener, Kong. Emang serasa sayangnya kayaknya udah nggak jodoh, Kong, sama Nur. Ada bagusnya lu kagak terus sama dia. Lah, kok bang? Nur itu kan cahaya. Iya, Kong. Nah, lu nya gelap. Jadi redup. Oh, lu tepok-tepok mulut, Til. Engkong ketawa nggak lu melin. Lu mesti yang gua takut disembur. Os. Lupa nih, Mang. Emang apaan lu sih? Anak jin. Jadi, saya mau nanya soal urusan jodoh, Kong. Jodoh? Ya. Urusan jodoh, yang penting lu aktif di sosmed. Tuh, sosmed. Lu ngerti gak? Oh gitu. Lu buka akun Facebook. Tuh. Instagram. Tuh. Jangan-jangan lu kagak tahu juga ada YouTube. Nah, selain sosmed apa, Kong? Itu yang paling penting. Nah. Lu sholat istikharah. Tuh. Lu minta sama Tuhan. Tuh, Til. Jangan lupa, banyakin kenalan sama perempuan. Nah, kalau selain sosmed, Kong, apakah saya harus puasa mutih? Nggak usah mutih lu sih. Mengapa, Kong? Ntar lu jadi belang kayak zebra. Aduh. Ini mah sama aja sama pesennya gua di rumah. Sama persis. Iya. Itu kan katanya lo. Oh. Ini kata gua. Oh, iya, Kong. Maaf, Kong. Gua cuma nyampein. Apa itu, Kong? Biar nggak seret. Nah, kalau begitu, Kong, saya sekarang mau nanya soal yang ketiga. Soal rejeki saya, Kong. Ya, perihal rejeki? Iya, Kong. Gampang itu sih. Gampang gimana, Kong? Lu kudu rajin sholat malam. Tuh. Tahajud. Jangan lupa sholat duha jangan ketinggalan. Nah. Yang paling penting cari kerjaan. Tuh. Gua jamin rezeki lu bakal ngalir terus. Tah tuh. Gimana gue juga begini maksudnya. Nyak lu yang mana lagi? Nyak yang tadi, Kong. Nyak yang tadi. Gua kira nyak lu banyak. Oh gitu, Kong. Ya udah, Kong. Baik, Kong. Saya akan jalanin Kong itu semua perintah Kong. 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 Apa sih, Jul? Gayungnya sini, Kong. Mau nyebok nih. Ya elah, lu kagak lihat kagak ada tamu. Bohongin orang mulu. Apa lu lihat gua? Gua sembur lu. Enggak, Kong. Kalau begini ngerip, kita pulang aja deh, Nyok. Iya, gua nggak yakin dirinya mau begini. Bahaya kok kalau begini. Lu pada mau kemana? Balik ke era, Kong, ah. Panjul sih nih. Nggak jadi gua dapet rezeki. Nah, lu mau ngasih duit ya? Ngasih duit apaan? Topi ketinggalan. Bohongin mulu. Kalau topi aja dipakai dibawa juga. Kayak tuh tamu. Panjul. Bocah kurang ajar lu. Panjul.